Janak ring kaladung inyang. Sasampuné dané molih panugrahan Ida Betari Danu, né mangkin malih dané kibalian batur magingsir mungguing genahnyané wantah irika maring kaladung inyang. Aget titiang nunas lugra. Inggih. Pidaging titiang nawegang pisan, majeng ring Ida Dané sang parapamiarsa sinareng sami. Saking titiang banget ngalungsur gung rena pangampura. Ring Batara ané kasiwiang. Mungguing pangubaktin titiang puniki wantah ja majeng ring aratu-aratu paduka Batara, sasuhunan titiang makasami. Mapan langan manah titiang. Saking metu manah titiang congkak, samalih pangkah pisan, sida né mangkin nyarengin ngiket daging-daging kekawian. Ngondag sekang alit niki. Napi ja luir sané munggah ring sajeroning kekawian puniki, nika jaga tuuh titiang. Wantah ipun kuning nyaring. Bantos ja mrasidayang rauh katanggu sané mawasta nyarik, amenika prasida antuk titiang. Tuna sastra Mangda titiang puniki uyaktitan ja madasar sastra, wantah belog, bengkung, asapunika dasar titiang. Saking pura kagoyonang. Mawit saking metu manah titiang ngilas carya pisan, yadiastun ja titiang ngantos dados kekedekan, ngantos dados ica-icayang, inggih, inggih, titiang tan pacang kimud. Prama sastra tan apa ini. Napi malih yening indik daging parama sastrane punika makasami tan nganutin unduk. Kirang langkung Yan dipet pradene wenten kaiwangan titiange ring sajeroning matembang, wiadin nagingin kekawiane puniki. Ledang ugi ngampurayang. Banget uyakti titiang mapinunas ring Ida Dane para pamiarsa sinareng sami, ledang ngampurayang buat katambetan titiang. Wenten reken katuturan. Inggih. Ne mangkin satune jaga lanturang titiang puniki nyaritayang. Wenten pakardin Ida Sang Rumaga Pradnyan jaga pidartayang titiang. Balian Batur. Sane nguning. Sane kaiket kanggen bantang carita ring sajeroning kekawiane puniki, wantah nyaritayang pamargin dane Ki Balian Batur duke sane riin. Mahumang ring Karang Kedangkang. Mungguing jeron dane Ki Balian Batur duke sane nguni wantah irika maring Banjar Karang Kedangkan. Desa Rangkang. sakémaon mungguing Banjar Karang Kedangkané punika wantah ja kantun magenah ring wewengkon Désa Rangkan. Tusing sengguh cara nguning. Maka kasujatiannyané Ki Balian Batur punika wantah ja watekin wangsa sengguh duké riin magenah irika maring Désa Tara. Maring wétan danu. Kasuén-suén malih dané Ki Balian Batur magingsir mungguing jeron daniné, né mangkin dané magenah irika maring wétan danu Baturé punika. Pageh dané nangun yoga. Sangkaning kapagehan pakayunan dané Ki Balian Batur nglaksanayang yoga tapa maka miwah bratané punika. Ya dadi manusa sakti. Mawit saking kapagehan yogan dané Ki Balian Batur nangun tapa brata. Né mangkin dané dados manusa dakating mawisesa, sakti tanpa tandingan. Klintang asung Duaning pageh dané nglaksanayang yoga bratané punika, né mangkin dané molih panugrahan embang. Déwi Danu ngalugraha. Saking kaluihan yogan dané Ki Balian Batur mawastu kalintang ledang pisan Ida Betari Danu micayang panugrahan sané dakating mautama. Jana kering kaladung inyang. Sasampuné dané molih panugrahan Ida Betari Danu, né mangkin malih dané Ki Balian Batur magingsir mungguing genahnyané wantah irika maring kaledung inyah. Saha. Ritatkala dané magenah irika maring Kledung Nyah, kasarengin antuk putran-putran danéné makasami, karayanin rabin danéné sareng irika. Saling asih. Saling asah. Mawit saking kawikanan dané Ki Balian Batur, putran danéné makasami, nénten pisan naenin mayegan, jeg setata paras-paros, saling kapitresnanin putran danéné punika. Putran dané nem-nem diri. Mungguing katah putran dané Ki Balian Batur, makasaminé punika wantah ja nem diri akuéhnyané. Lima sané maraga istri. Sakéwanten putran danéné sané limang diri punika wantah ja maraga wadu. Ané lanang tuah ukud. Sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa, putran dané Ki Balian Batur malih asiki puniki wantah maraga lanang. Sami anteng magarapang. Samalih kaputran danéné maka nem diri punika, nénten ja wénten sané mayus, jeg kateka makasami anteng pisan ritatkala ngambil pakaryan. Bakti maring yayah bibi. Saha kalintang bakti pisan putran dané Ki Balian Batur, marep ring guru rupakan danéné makakalih. Sami adung Napi ja luir sané kawilangin, nénten ja wénten sané purun pacang nungkasin, jeg kateka adung makasami. Masa Napi malih ring pasemetonan dané jeg setata lulut asih saling kapitresnanin, nénten pisan naenin mrebat. Anteng malah ajakang raga. Sayuwakti putran dané kibalian Batur punika jemet pisan mlajahang raga, mlajahin daging-daging kecapin sastra agamané punika. Gawé miwah muani. Samaliha tan ja ngitung-ngitung wiakti ngambil pakaryan, yadiastun pakaryan anak istri, maka miwah pakaryan anak lanang, jeg kagarap antuk dané. Gawénnyané sami maupang. Sakaluirin pakaryané sané kaambil antuk putran dané kibalian Batur, wiakti maka sami punika ngrauhang pikolih wiadin polih upah. Nénten wénten sané kejeng. Saha tan ja ngitung-ngitung dané ngambil pakaryan, sakaluirin pakaryané yéning sampun ngrauhang pikolih, nénten pisan naenin kakutang antuk dané. Wénten sané marasing. Ring sajeroning jeron dané kibalian Batur, putran danéné wénten taler sané makedas-kedas nyampatang natahé karayanin natar sanggahé kedas tan ja wénten lulu magantulan. Mangda luung tan magantung. Mawit sangkaning kaantengan putran danéné ritatkala makedas-kedas wiakti ja kateka galang pisan kapikantenan jeron dané kibalian Batur. Wénten miara Sangka ring sampingan jeron dané kibalian batur putran daniné taler wénten sané seneng mamula sayur, mamula kasela sawi, uyakti ja kaliwat gantengannyané. Lian wénten gampil. Sané tiosan malih uyakti wénten putran daniné magampil-gampil duaning praboté jeg madugdug kapikanten antuknyané nika ké sané ngawinang kagampilang mangda jeg becik pakantenannyané. Nema pun pun. Santukan pakaryané punika sampun ja kapahpahan antuk putran daniné makasami wénten taler sané ngratengan irika ring pawargan. Ngadol saja lan ajengan. Sané mangkin baosang titiang putran dané kibalian batur wénten taler sané seneng madolan, ngadol ajengan, ngadol tuak, asapunika kawéntenannyané. Aran putra dané balian. Sané mangkin nglantur titiang nyaritayang, mungguing parab putran dané kibalian batur, makasami pidartayang titiang. Nilo gero paling keling. Putran dané sané pinih duur nénten ja wénten lian, wantah I Luh Gira uyakti parabnyané. Luh Wali. Ané madya. Arinnyané I Luh Gira tan ja wénten lian wantah Luh Madé Wali uyakti maka arannyané. Kasub. Benenya manis. Nglantur né mangkin baosang titiang makarin nyané Ni Luh Madé Wali, tan wénten lian wantah Ni Luh Kasup makaranipun. Luh Kobéng. Ning Tuting. Arinnyané Ni Luh Kasup tan ja wénten lian, wantah ja Ni Luh Kobér wiakti kaaranin antuk dané kibalian batur. Ni Luh Sengkrong. Mabalik putu. Santukan wewilangané rauh kaketut sampun ja telas, né mangkin Ni Luh Sengkrong malih mabalik putu. Kalih diri. Mati nguda. Sakéwanten putran dané kibalian batur malih kalih diri punika sampun ngemasin padem ritatkala kantun rumaga raré. Katon langkung pinih cerai. Sané paling untat mungguing putran dané kibalian batur sané rumaga lanang wantah I Ketut Lengka wiakti aranipun. Sami Sakémaon putran dané kibalian batur punika katahan sané rumaga istri. Sajawané Ketut Lengkung. Wantah ja I Ketut Lengka punika adiri putran dané balian batur sané rumaga lanang.